Muy buenas tardes amigos, acá Enigo dice el nuevo capítulo de Estrendo Letal. Hoy día, desfasado un día de unos problemas técnicos, así que por eso estamos hoy día viernes acá en Radio Pulso. Nos pueden sintonizar todos los días jueves en www.pulso-radio.com y Pulso Radio Chile en la Play Store de Google, así que ahí pueden bajar la aplicación y escucharnos ahí por el mejor sonido de Radio Pulso y todos los clásicos también y los demás programas que hay en la radio en vivo y los especiales. Así que para empezar el día de hoy en el segundo lugar les comento que estaremos con las bandas nacionales Catalepsia de Granero, que le agradezco a ellos haberme hecho llegar este fantástico disco, que lo pueden ver ahí si lo están viendo en la transmisión de Instagram. Gran disco, compadre, una banda ahí para que la puedan escuchar hoy día. También estaremos con nuestros amigos de Poemas Arcanos, ahí que están misteriados. Poemas Arcanos toca hoy día en Valdivia. Tiene un show ahí con nuestros amigos de Black Floyd, que también estuvieron acá en el Estudio Letal hace algunos programas, creo que fue el primero o segundo programa que tuvo Black Floyd. Es una banda que es muy especial para mí porque yo los conocí cuando estaban comenzando, ahí tuvimos unos acercamientos y una banda que ha salido ahí a flote, por algo está girando con todo Marcano. Y ellos tocan hoy día en Carolina Enrique 436 en Valdivia y la adhesión de entrada una gana, 15.000 pesos para ver a Black Floyd y Poemas Arcanos, que está celebrando 30 años de trayectoria y los 20 años de Iconolabs. Vamos a empezar este estruendo letal del día de hoy con Poemas Arcanos y un mensaje que nos dejó aquí nuestro amigo Claudio Carrasco, vocalista de Poemas Arcanos. Vamos entonces con licencias y el saludo de Claudio. Hola compañeros, por acá Claudio de Poema Arcano. Los queríamos dejar invitados a las próximas fechas que tenemos para celebrar los 30 años de la banda y los 20 años del segundo disco Iconoclast. Las citas son el próximo viernes 6 de octubre en Valdivia junto a Black Cloud, el sábado 7 de octubre en Puerto Montt junto a la misma banda y además a The Black Harvest, y finalmente el próximo viernes 13 de octubre acá en Santiago junto a los compañeros de Lux Ferrer. Agradecemos enormemente el espacio a nuestro amigo Luis Venegas por todos estos años de soporte y su programa Estruendo Letal. Nos vemos. Chao.
Ahí está saliendo por Radio Pulso, www.pulso-radio.com y Pulso Radio Chile en Play Store. Lo pueden bajar la aplicación y tenerla así en el celular. La revista de Claudio, ahí para que lo vean los muchachos de Instagram, la revista Andíbula, que es una revista que fue muy especializada en metal. Es una joya que hay por ahí. Y siempre el otro día estuvimos con la banda peruana Cráneo, que también toca el doom, mezclado con folclore altiplánico, y también mencionamos a Bob Marcano porque es una banda que ha unido a la banda Doom, y también Botarro, que estuvo en Bob Marcano, miembro también de Atomy Adreso. ¿Qué más puedo agregar? Vamos con la música. Esto es lo que nos convoca del disco Iconolabs, que me regalaron que lo había pronunciado. Vamos con The Crawling Bear. Ahí pasó The Cloud Mirror del disco Iconolabs. Iconolabs es un disco bastante experimental, no sé cómo debo denominarlo claramente. Sé que tiene un término por ahí, pero para mí es Doom a la chilena y de lo bueno, nada más. Quería mencionarles que en todos estos años también ha estado con nuestro amigo Alfredo Pradenas y su fanzine Bruxia Side. Lo pueden encontrar en Instagram como Bruxia Fanzine, parece que lo tienen en Instagram. Cómo conseguir esta fanzine es bastante difícil porque este señor no le gusta mucho compartir, es muy viejo a escuela, pero les voy a dar su correo. El correo es bruxe@gmail.com. Ahí lo pueden contactar y preguntarle acá si tiene algún número de Bruxia, que estos son las últimas. Bruxia es una fanzine de los años 90, donde nos conocimos todos. También incluyendo a los señores de Bob Marcano, y todos hicimos como un grupito de amigos ahí que nos apoyamos todos, que veníamos de los bajos mundos. Vamos con otro tema de Bob Marcano, y este tema se llama Desintegración, y nada más, del disco Iconolabs.